setmenysti dzyl. Biuro łeglowiego zarządu Amulet Energy było wysok na 27. piętrze budynku Kwelsledzowi w Gdynie. Ten ekstra inteligentny biurowc był jednym z ostatnich wybudowanych w tym mylu. No starszym, ale derchsnyżym i wiele gadającym o rozwoju miasta był budynek postawiony 55 lat rechli, a pozwany Sea Towers. Kłety prawie dze tereska urzędowu jon, edze z łeknów było widzec mały młeże, płytci wik, łetka siepści wsek dynio, wszystko wzało swój początek. Wiolgo Hövinga, a moderny miasto. Nie ma na świecie ni żadnej logistycznej firmy, co by nie miała w Gdynie swojej sedzby. Kiedyś so godało, że to je łekno na świat Polści. Tere może śmiało gadać, że Gdynio je jednym z łeknów światowej gospodarki. Tak to i waro od 1920 roku. Dość rzeknąc, że w 1921 mieszkało tu peż na wicy jak 1200 sztakledzy, a 5 lat później 12 tysięcy. Cie miasto fejrowało 80 roczec na założeniu, było ju 250 tysięcy obywatelów, a cie minęło 50 lat od tej roczezne, było ich ju 337 tysięcy. Od czasu rozpoczęcego budowę Chywindzi, Kaszebi wiedno byle wyżnym dla gdyńści populację stanowiącym 1/3 mieszkańców. Do gdyńści elite należeli przed drugą światową wojną ci, co mieli tu zdywien dywna swoją ziemię. Przedyweleje, a z zarobionych pieniędzy wznosili w centrum miasta mieszkalne i biurowe budynki, aby też łedmikele swoje firmy, jak choćby największy na ten czas w polskim państwie autorowi Krum z Kwierciów. Niejedny też robili włożone swoich pieniędzy w bankach, równak mało ciede w polskich, wicy w dobrze i maznunych niemieckich. Łebczas budowy miasta w 20. i 30. latach uśłego stolatygu nalazło się tu wiele kasiebów, co jak Polisze przejechali za robotą. Ty nie miele letkłe, a byle przez gdyńści wesiezne wskazywane jak no pierwsi do zwolnienia głe, łesoblewie od 1928 roku, czej kasiebści burmister August Kruza, webrony przez ledzy, łestu posadzony w zasudze a obskarżony łek razylstwie, a w jego myl wstawiony rządowy komisyś. Nawet kawarkłewy związki nie chcą ich barnic, bo lepiej niech robota strasą ci, co są łyse, mają niedalek swojej familii, a wiedno jakoś z pomocą dredzich są podwigną. Jak bez roboty by mieli łestać ci, co łysty wiele ześ w Polsce wszystko, co miele, aby to przedele, a nie miele do czego przyjść nazyt. Z tego by się jakąś rewolucja dało, a Kaszebi podnaszać z głowy niemdą. A czej podnesiele, jak na przemiar karno z Rzeszyńców, chterno w gazecie z Rzeszka Siepsko, podpierające są autoryteta, a krytycznym przez rzadka Hernandownika kasiepsko-polskiego wespółbecygłe Aleksandra Majkweścigłe, pisał o procemprawnych dzejaniach polskiej administracje, tej wiednoletku ich było obskarżec o separatyzna, a ścierować z procem niemałeglową dba polskiego lectwa. Kłeźdy dniacie Jun szedł ze swojego loftu na Polści do roboty w biurowcu Kwelsledzowi, skrącające z wanglowi w Świętego Piotra widzą łen niedalek na Kasiepścim placu wielki monument Antona Öbrama, a czarno-żółty fane fledrający na 6 wysokich masztach. Prawie tej łen meslu łynych wszystkich gdyńskich kasiebach, dochternych król Öbram, ten wielki przestojnik przełączeni głe kasiebów do polskiego państwa, tłożony głe po I światowej wojnie, i po 3 latach po wspólnej becy tych dwóch narodów miał gadać do naszych: czym ta so kasiebi, bo płelo się was zjedzą. Jan równak meslu o płelochach, bo do chty tyś swoje przeziele, a zmuszony łestele w liczbie 60 tysięcy ledzi z Gdynie wycygnąc, cie miasto zajale w 1939 roku Niemcy, a na 5 lat przechcele je na Gotenhafen. Chłecleju skończył prawłe, historia baru mnie lubi. Łesoblewie dzeje kasiebów na spłedlim rozwoju europejskich narodów europejskie resznote. Wywyżaja, że to, co Europejczycy rozmiele zrobić od końca III światowej wojny, płetemu i po opuszczeniem żelaznej gardiny, zysk po wielkim kryzysu ciągle 2010-2014, że nie doszło w całej łebinze do żadnej wojny, a spokojną międzynarodną debata doprowadzała wszystkich przez Europejską Federację Zjednoczonych Krajów Europy do 2033 roku, a powstanie Zrzeszeń Narodów Europy było czymś, co stary kontynent dywał sposobie światu. Dla mojego pokolenia wespółdzajanie wszystkich narodów jest tak zwyczajne jak oddychanie. Łebetk, zgłeda, równata są pierwszyma parolama europejskich z poleznalectwa.
I sam doznał, że niewiedno tak było. Długo Kasiebie biutkowele są swoje wystrąbieni do pieluchów, a płynęły do Europy. Styr europejsku jednota parłunczyła narodne państwa, a nie było w nich richtig place dla bezpaństwowych narodów. Zajało so tak, bo to prawie państwowe narody stanowiły kulturowym statusu innych narodów. Jedoch ne zypise rechli przegruny na disk mojej mobilci. Mega sobie łetłeżec dzanka programie syntezatora młewe. Za naszych czasów państwo, jak no ustywnie prawów, tak seje swoje odniesienie do mieszkających w jego granicach narodnych miejscoznów, do innych języków, wiarę, kulturowi apartnostce. Muszę też rzec, że państwo decyduje, w jakim obremieniem chroniony rozkostrzyżonym dzeju wernota miesięczne w nim mieszkający. Polskie od 1956 roku uznały Kasiebów za etnoregionalny karno gadający w dialekcie polskiego języka. Nawet po demokratycznym przelumaniem 1989 roku nie było inaczej. Choć Kasiebi dostali wici prawów równających ich podzielu z innymi narodami żyjącymi w Polsce, w tym prawo do uczenia kasiebskiego języka w szkołach, ich status właściwie to istny. Tak tej w 2003 roku na spodlim państwowego spisenku, w jakim rechmistrowie odmawiali Kasiebom prawa do językowych czy narodnych deklaracjów, doszło do głosów kasiebści resznoce karna, co wybrali narodne nasieństwo, jak no swoja stegna dzejaniłe. Łesoblewie była to grepa zrzeszony z pismiona Welnota. Młodzi ledze o rozmaitych profesjach zgruchnięty w Gdyńsku, ale też w Torniu. Nawlekającym do ich deje był internetowy portal kasiebsko-pomorskie zamklosce. Podceska tych dwóch, jak też temu, że polskie miała są wnetka nalezc w strukturach europejskiej jednoty, udziebniono so kasiebsko-polskie zbrzątwienie, którno jak no dziejący od 1956 roku największy kasiebsko-stowyra, wystąpia do polskiego sejmu o nadanie Kasiebom statusu etnicznie mniejszości. Brzada tych dziejanów było wpisanie kasiebskiego języka, a nas, jak no spolezne gadającym w kasiebskim języku, do obowiązującego od 2005 roku ustawy o narodnych a etnicznych mniejszościach a regionalnym języku. Choć był to kompromis, je musia przyznać, że równa ktoś wielki pokrok w biutce łynają juwernota. Musimy jednak dali dzejać w kierunku uznaniu naszego narodnego statusu, bo to, co my mamy, nie zagwestniwy nam ma prawa do chronienia naszej kultury w całości. Enele Jan konka je ty! Głos portiera w biurowcu przebił się przez Janowi Słechulci. We jest sedzi speżna rechli! Nie gydajce mnie jubę mógł być z wami troka. No jo, ale we tak wesok moce biuro, ty jest jakimś woźnym, a jo krótko przeze mnie sedza. Prosia, wajo kywka, a jako kortka łedwajgłe szefa, łen wesiec stundka w czas reno. Jun płedzankłewu za napitk, bez chternego on by nie zaczął dnia w robłece, a zginął w gwindze. Jo jachał do Kanady. Wstrzoda zędzeni zarząd amuletu w Łetawie, o jedności dopełnia. Trzemiso, Tomas. Przecie tu skryt ci Jun, a płemyslu, że kłecho na robłeta. Z Łetawy było bluz 180 km na Kasiebę, kłene kanadzci Kasiebę. Jon miał sobie dywno odbuny, że tam pojedzie. Wiele czuł od papy o tych stronach, ale dopiero tere, ci przecie tu e-maile, ja ci pisale dosa Amandu z Denym Schulzem, płacił jak to służecie tego richtig blusy. Kły to było napisane zaryska po 150 rocie z nie pierwsi emigracje Kasiebów do Kanady. Ten jubel przepód na sywnik 2008 roku. Płekweleni Danigłe, piąty urodzony ju w Ontario, dywno umarło. Tere to bym ja tam rządzec ju 7. generację. Wilno, First Kasieb Settlement. Notpis na tofle wegwizra pokazuje, że dali jachać nima trzeba. Cileset metrów za tanksztelą, na procent Wilno Tavern, tak między dwie drodzi o swójskłe brzemiących płezwach Chapesky Road i Pepliński Road, wcesniony je Kasieb Heritage Museum.
Prawie cię jun łebchodu grzebka z rosnącym na jej westrzutku klona, któren łeblek ju złoto jesenno farwa, a spuścił lestę na postawiony w kół kamienie, z werety ma na nich miona makasiepścich familiów, co przejechał etue za chleba w połowie 19 stalatygłe. Płede się do niego le trochę starszy chłop, a so spytał. Jakże co idzie? How do you do? Nice to see you. I'm fine. Thank you. To jest Kasieba? Ja, jojem Kasiuba. Ama teaser noga. To je do 200 lat. Tego jusa pepruze nie spływał, że ju płetkaja tuę jeździewych Kasiebów. Przepryszajece, ale to nie jest ze czasa wieścim? Kuliwaju to jest śmieszko. Wiele nas nie mieszko, ale ci co tu są mają mocno identity i jeż durch twardo robią dla Kasiubsi sprawę. You know, ja nie wiem co sa ze mną stanie po śmierce, ale jeż wieści nie jem, ani łepim, tyśni. Jojem Edi, a te? Jusa zwia Jan. Jem przechuny z Europy. No ja, tej płej do karczmę. Tu zare bez droga, napijemy sa richtig kawę. Ciej bala bana, kelnerka płede szła do ich stołu, a prosto rzekła. Kawa czy arbata? Dla mnie kawa. Okej, ma być czarno czy z mleka? Czarny. A może tebe co zjot? Oni tu mają dobry, przepiekły bulwę z całopiekłym jaja. Jak wezżyć całopiekły jaje? A u was a tak nie godo? You know, taci rozbity, zare na patelnia posadzony, a do te mejplowo melasa. Co? Mejplowo melasa, taci miodny sok z tego drzewa, co moleste z pian z Polca ma. No tego, co Kanada mogłe w swojej fanie. Klun! Ferżurze ja, klon. Meta melasa do wszedci go do domu me. Wnet do wszedci go. Łena daje większą młec jak cukier albo miód. Co, tego w Europie nie mota? Ja? Klun me mumę. Sok z klune też widzę dostać w krumie, ale ju jeść nigdy nie mam tak jadły. Tej so wys. Wezna, ale może nic przepiekły ma bulwa ma. A my tawa tu plince, taci z mleką, z młynci. Plostci me momę. Taci jak te rzek też. Ale bulwłewy. Te dobrze szmakają z mejplową melasą. Ana, weź mu przenies plotci z bulew z melasą. Plus nie za wiele tej melasy. Tak te wisz. W Kanadze musisz mieć swoje story. To je kroj wiele kulturów. 35 milionów, a wnet tak samo w Jaldzie jak Europa. A wiele was tere mieszko w Europie. Widzę jak 700 milionów. A Kasiebów mdze ześ 350 tysięcy. Tedy tejesz dorechuj te 15 tysięcy w Kanadze. Edi, ale te rzek, że wa chcała być z płyluchama, ale wa nie ma nie bele. Wajo gutka nie była płelsko, tej ciede was rozmiar, że wa jest taka sieba ma. To co tak zaczęło, gdy jest w połowie 90 lat 20 century. Na początku tu był przejechany do nas jeden Kasiuba, tejesz z Płelści. When miał Wiktor na imię, był on z jakiejś gazety, a może on był dużym farmosza. Kłego ten Wiktor płetkł, temu nakład do głowy coś o Kasiubach. Wtedy padło na mojego łuja Danygłe, jaci jeż w tym czasu czytał prawie książka księdza Aloisza Requestigłe. The Saga of the Kasiub People in Poland, Canada and USA. Wiktor jachał do dom, a Dany chłedzył od chałupę do chałupy godą wszedcim mejesme Kasiubs. Z początku oni głęmiele zalili kaleci go w głowie. You know, jak to sa życie, when cały ziecy robił w egrodze, miał dupa wepiętą na one point of view. Tak było z nima. Zaczął te ich brać na trip, na Kasiubę, do Płelści, gdy był może ze 16 razów i zaczął zapraszać do Ontario Kasiubów. Nawet ka jednego taciego szkolnego Kaszuba metu miele. Łeni richtig łedem klewecie, cej wuja sprowadził ima samego prime ministra Płelści, co miał Kasiubsi kłeżnie. Toż kłeścigłe. Ja, don tuż kłeści. Ten ima rzekł na koniec leno 2 słowa, co je durch wtedy Dany powtórzył. W jedno Kasiebę. Mój staryszk znył Danygłe. Wiktora tego szkolnego kłenrada tyś. No ja, cej tebe miał więcej czasu, tej mabę sa richtig pogodała. I robię w kanadskiej firmie, co czerpie szyfrowy gaz w Europie, tej jeż my dam ją leżną z tułę przejechać. Przejedz. Jo tu banda, me tu bandzemy.